guys, hari ini aku mau unboxing kado dari guruku saat naik kelas 4. Ini kayak hadiah gitu. Jadi aku nggak bisa ceritakan karena ceritanya panjang. Jadi yang pertama ada ini ada apa ini, kotak pensil susu. Terus ada sejadah. Baru ada ini juga. Jadi kedua ini ada isinya. Dan sebelum mulai, jangan lupa like, comment, and share video ini dan subscribe ya. Jadi langsung aja kita buka ya guys. Aduh, aku nggak bisa. Oh, bisa. Baru kita lihat isinya. Wow, aduh. Wow, ini my favorite banget sih. Bisa dilepas pula. Ini glitternya bagus banget. Kata temanku, namanya ya aku nggak mau kasih tahu. Kata temanku yang suka pulpen ini tuh anak di umur di bawah 10 tahun sih. Baru dalamnya juga ada ini ya guys. Apa ini namanya? Peraut. Itu jadi tahu guys. Dan kedua ada ini ya. Aku simpenin dulu. Baru yang kedua ada ini lah ya, kotak pensil juga, I don't know. Dan ini kotak pensil yang pertama, ini peraut sama ini. Baru aku mau unboxing yang isinya ya. Garis ya guys ya, banyak. Kebetulan juga penggarisku banyak yang patah. Wow, aku suka ini. Jadi kita susun dulu ya guys. Baru yang kedua ini ada sejadah. Aku malas buka karena ini harus lipat-lipat. Aku malas. Jadi hadiah yang sudah aku dapetin itu aku mau susun dulu. Ini dia yang sudah aku dapetin. Jadi jangan lupa subscribe, like, dan ya share lah ya. Ini ada tempat gantungnya loh, goodbye. Lihat, ada tempat